Lar mɛn tuɔɔk ɛ tɛ ŋu tuɔɔk kä Asosa tɛmɛ kä ni tin kɔn tin ca kɛp nɛ la Nuɛri kɔn tin kap kɛ gua̱a̱ ŋa̱t kä gua̱a̱ dɛp. Nuɛri tin ca kɛp gua̱a̱ dɛp kä nɛ ti ci cop thiaŋ rɛy wec kɛ thɔrbiɛli ti cop kɛ wäl. Ci tha̱a̱ŋdiɛn mëë ci thurbil cuɔ̱ŋ kä kɛɛl ɛmɛ la na cua kac raar kɛ wä nath kɛnɛ käm thi̱n. Ci nɛy tin jɔɔc puɔl pua̱nykiɛn cikɛ rɔ̱diɛn cu yuɔr piny rɛy thurbiɛli. Ci nɛy ti ŋuan kɛn bä cikɛ lɛny thiaŋ. Duundɛ ɣöö pek ëë kar lua̱ŋ ɣöö lɛny. Ca kɛp kɛn diaal ɛn tekɛ kakä thiec in guɔmɛ kä Zero Leth. Rɛy Asosa. Zero Leth Asosa? Rɛy Asosa kä Zero Leth gua̱a̱th, jɛn gua̱a̱th tekɛ thi̱n dɛ. Kä reason ala duɔ̱ɔ̱p dan yan kɛ kɛ, ŋu mi yan kɛ kɛ mɔ, ŋu mi lat kɛn ni yan kɛ kui̱dɛ kɛ jɛ, ŋu mi ci kɛn dui̱r? Thilɛ mi ci kɛn a lar kɛ ɛn ɣöö mi yieen kɛn ɛ yɛn nɛmɛ nɛnɛ ka̱n kɛn a lar. Pa̱a̱r kɛn kɛ mi kapä kɛ baŋ jɛ kɛn tha̱a̱ŋdiɛn cua kulɛ jiɔ̱ŋ kɛ rɛy wec te kɔn kɛ duɔl cukɛ cu jiɛn la kɛn it wänɛ kɛn gua̱a̱r duɔl kɛ. Alo kapä kɛ baŋ thilɛ mi ci kɛn a lat mi dɔ̱ŋ dia̱ duer. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi la duer mi kɛn a lat. Ok, kɛn it tin kɔn kapä kɛ kɛɛl ala mi ɛn kɛ Nuɛri an ŋɔn tämɛ. Cɛ kɛ nɛy tin cɔal kɛ Darfori a wänɛ kɛ puɔ̱ny punyni a wä kɛ cayni a la mabani. A wä kä ji̱ bulun ala kɔ̱kiɛn ala tin cɔal kɛ ya kɛ kɛn punyni. Ci kɛn kɛ naŋ kui̱c mi la ci kɛn kɛ naŋ kui̱c a wä kä Kurmuk la kui̱c a wä kä Sudan. Do̱ ka̱n kɛn kɛ wä naŋ a thiec in ca wä lath kɛ wec mi a thin mi thiek kɛ kɛ ŋuam mɔn wec mi cɔal kɔr dhap cikɛ cu nyuur thin. Ɛ jɛn gua̱a̱ny cikɛ wä nyuur rɛy wec la ci ram wä nyuur rɛy wec ŋuam mi. Ɔ ca kɛ ba̱ny piny rɛy wec in wi̱nɛ mi. Ca kɛ ba̱ny piny rɛy wec thɔŋ mi. Ok. Ok, kä ji̱n te kä guic guic ɛmɔ ni gua̱th ɛmɔ te kɛn kɛ ni dee wä kä Gambɛl wala guic yɛ ba kä luɔc jɔk. Kɛ gua̱th jɔc ɛ pay wä thok bab ɛn te. Ci ala thɛbɛ kɛ cɛ nhɔk ɣöö dɔ̱ŋ dee ruac kɛ kɛ kɛn a. Duundɛ ɣöö cia dhac ɛlɔ̱k. Cia dhac ɛ garɔdiɛn cɔl riet mi cä liŋ mi cɛ lar cɛ wä wiaa go̱o̱r thɔrbiɛl ti kɔ̱kiɛn. Kä cɛ tekɛ bajaj, cɛ na jiök wiaa go̱o̱r thɔrbiɛl kɔ̱kiɛn. Kä cɛ tekɛ thurbil mi cɛ kap cuɔ̱ŋ guɔmɛ mi la thurbil in Isuzu dan. Cɛ kap cuɔ̱ŋ tɛ guɔmɛ thok thabia. Ok. Ɛ la thurbiɛl ti go̱o̱r kɛ ti dee na nyɔk naŋ kɛ kɛ. Ti dee na nyɔk naŋ kɛ ya. Ok, kä naŋ kɛ ni. Go̱o̱r kɛn ɔ dee kɛ naŋ kui̱c Gambɛl. Ɔ, dee wä kä Gambɛl. La dee kɛ naŋ Gambɛl. Ɔ, kɛ kɛn kuakiɛn especially kä video dan ɛn ca gui̱ni mi naan la kuakiɛn kɔn in tekɛ kɛ. Ɛ kɛn kuak diaal ca kɛ ba̱ny piny, tin la nyiŋ tɔ̱ɔ̱c kädiɛn cikɛ duɔth gua̱a̱ ciɛŋädiɛn gua̱a̱ dan ti da̱p ti thi̱n. Kuak diaal cikɛ duɔth amäni pa̱ny yio̱o̱ni tin ca lat bä. Cikɛ duɔth kɛ kuak la ka ba̱ny kɛ cieŋ. Tha̱a̱ŋdiɛn la wa jiɛc kɛ ni ji̱ wi̱i̱ puɔl ɛn lɛk thi̱n gua̱a̱n lak gua̱a̱n ku dap lak thi̱n ba jiök kɛp thi̱n. Tha̱a̱ŋdiɛn kap kɛ ji̱ dɔ̱ŋ kap pɛm. Alo kɛp kɛ di̱i̱ni. Ɛn kɛp kɛ di̱i̱ni. Kɛp kɛ di̱i̱ni, kɛp kɛ di̱i̱ni. Ok, ok. Kä pekdiɛn kɛn kɛn lat jɔk kɛn i̱ ti kɔn ya kɛp pekdiɛn diaal. Ala pekdiɛn kan kɛn la duɔ̱ɔ̱m ruac kɔn ni te guecä kɛ ala kɛn ɛ nambär mi di̱i̱t rɛc ɛmɔnɔ. Ɛ nambär di̱i̱t ram in cä thiec rɛc ɛmɔnɔ te. A ram mi jɔc jiɛ ciek ɛ jɛn ni cɛ la rɔ ŋuan ni ɛlɔ̱ŋ la kan ɛ nambär kan ɛ lar kä kɛ ta̱a̱ nɛɛn ɛ bä ŋuan kɛ. So mɛn muktäm ni thil muktäm mi te lät ɛn te ci kɛn compound kɛ liw ci kɛn ɛ thiɛŋ. Ok, kä ŋa̱t kä tëë nɛy ti ci duɔth gua̱a̱th dɛɛp kɛ walɛ kɛn diaal ca kɛp ɛ thil ram ci duɔth thi̱n. Ɛ kɛn nɛy ti ŋuan ɛ kɛn ɛlɔ̱ŋ cikɛ riŋ rup pan ni guayɛ jɔɔc ɛ kap kɛn a. Duŋ mi kukɛ lɛ ruac kɛ kumɛ dɛr kulɛ gua̱a̱l ɛn ko la go̱rkɛ ni wä ba information mi ji̱ di̱t kiɛ mi ro̱ŋ. Kɛ mɛn da duɔ̱p dan a kap kɛn a dee jɛ ŋa̱c. Kä mɛn dan tuɔɔk, let's say, kɛ ta̱yɛ dan ci mun cɛ pɛn wi̱i̱ nath kɛ jɛ guɔ̱mi kä jɛn gua̱a̱th dɛp kɛn mɔ gat di Nuɛri kɔn dee ci li̱w nɛy rɛw ti ci li̱w. Ɛnɔnɔ. Dɛrɛ nyuɔ̱n ɣöö dɔ̱ŋ dɛrɛ a jɛn kɛ gui̱cɛ dan gui̱cɛ jɛ gua̱a̱th ɛmi. Cɛ dee mɛn jɛn ko̱ dap näk ɛnan ciaŋ. Näk ɛnan ciaŋ cɛ dee mɛn jɛn ruac ɛmɔnɔ. Ci ɣöö guic na li̱w. Kɛ ɣöö jɛn ɛ puc kɛn i̱ dee ci li̱w bä thilɛ gat wec mi ci li̱w ni kɛn dhɔl kɔn naŋ rɔw. Kɛ kɛn ci li̱w tɔnɔ. Kɛ näk ɛnan ciaŋ ɛmun. Kathɛn bi puɔ̱ny gan wec näk kɛn ciaŋ ɛnɔ. Kɛ mi cia duec jiɛk la cia duec ni cio dɛp kɛ cio dɛp kɛ ala cio den puɔ̱ny nɛn dap. Cio dɛ mɛ kulɛ bɔm mɛ la mɛ ku mun lɛ thak ni ala tiɛ kɛ dap dit mi cia duec ni yɛ jɛn thawali. Ɛ ma thok bɛ dhil wä. Ya bɛcɛ bɛcɛ. Ɛn gua̱a̱th ɛ cikɛ lɛ luaar kɛ jɛ mɔni kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee mɛn daan tuɔɔkä kɛ dee jɛ ŋa̱c. Ɛnɔnɔ ni ɣöö ŋu mi lɛ rɔɔdɛ go̱r jɛn ɣöö dee nɛy ti ŋuan kɛ ɣöö nɛy ti ŋuan diɛɛr kɛ tämɛ ɛlɔ̱ŋ. Rɛy dhuaaran kä Gambɛla kiɛ ro̱l Ethiopia. Go̱r jɛn ɣöö dee nɛy ti ŋuan dee kɛ ci manikiɛn dee kɛn kɛ ci kä dee kɛ ŋa̱c. Ci lɔcdɛ tɛth la mi tëëk update yɔ and then biɛ gua̱r message kä Messenger and then bɛ jɛ jek mɛ naan tuɔɔk. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ mɛn der mɛ dɔ̱ŋ dee jɔɔc kä di lar nɛ kɔn ɛ ɣöö kɛn cuc kɛ ce̱tkɛ tɛ. La nɛy tin ka̱t ka̱t cɛ ŋak yio̱w kukɛ lɛ bɛ kɔŋ da̱ŋ bä ni gua̱a̱k ni ɛn. Kuakä la kam kɛ la ɣöö kɛ jɛn kap i̱ pan ni run waŋ. Cu na but nyuuth gua̱a̱th kɛl. Ɛ ɣöö mi tëë ram mi tëë wat dɛ guɔ̱m dee jɔt. Ti kɔn kä live video ɛn tämɛ mini ruac kä YouTube mini lat mi naan dee ilar nɛ kɔn. Min jɔc ɣöö dee lar nɛ kɔn wec Nuäär min jɔc ɣöö ba lar yɛ mi ci tuɔɔk kä gat kɔn kä Asosa gua̱a̱th ɛmɛ jɛn ɛmɛ bɛc bɛc ce̱tkɛ mi ca bä nɛn kɛ waŋ nɛmɛ rɛy thi jiɛn ɛmɛ bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ. Min dee nhɔk ɛlɔ̱ŋ kä dee lim kɔn ɛ ɣöö nɛy tëë ca jɔc ɛn ɣöö ca kɛ pan kä Adith Maibar kam wec mi cɔal kɛ Kurmuk kɛnɛ wec mi cɔal kɛ Kacara. Tin jɔc ɛn tɛ ɣöö ci cop rɛy thi jiɛn kä zero leth ɛn guɔmɛ kä Asosa. Ti kumɛ kɛ plan kä ɣöö go̱o̱rɛ ɣöö bɛ thurbiɛl kɔ̱kiɛn nyɔk kɛ go̱o̱r kɛ derɛ kä naŋ rɛy wec kä Gambela. Mɔŋ kula duer kä bɛc ɛ ɣöö jɔc ɛ yio̱wkiɛn ti ci kɛn kɛ la̱t kɛnɛ kuakiɛn diaal tin gööl tin ci kɛn kɛ la̱t. Ci kɛn jäl kɛɛl kɛ kɛ ɣöö kɛn ŋakä kɛ gua̱a̱th mi lak kɛn daap thi̱n. Tha̱a̱ŋdiɛn ŋakä kɛ gua̱a̱th mi jɔc ɛn ɣöö kap raan pɛm kɛ yio̱w tin cɛ la̱t kɛ kɔn ni̱ni cikɛ duɔth duëël kɛ kui̱c ɛmɔ ka̱n kɛ lɛ nhök ɣöö loc kɛn duëëli. Daa ɣöö mi tëëkɛ wat dum mi te thi̱n go̱o̱r duɔ̱ɔ̱p mi bi luäk kɛ jɛ mɛ tɔt ɛ cam mɛ gua̱a̱th ti thi̱n. Ɣɔnɛ kɛ luɔr, ɣɔnɛ kɛ luɔr. Jɛn thok in dɔ̱ŋ dee go̱o̱r ɛn ɣöö dee ka̱m nɛ kɔn kiɛ dee la̱r kɛ mi ce̱tkɛ nɛmɔnɛ. Jɔwdä ki ciötdä cɔal a Dɔmac Muɔ̱ɔ̱n rɛy wec kä Asosa gua̱a̱th ɛmɛ. Gua ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ Dɔmac Muɔ̱ɔ̱n, ɛn bi tekɛ mal, ban lɛ jek i̱ yɔɔk gua̱a̱th ɛ da̱a̱n ɛn ci ruacni kɔ̱kiɛn ci kɛ jek ɛn. Gua ɛlɔ̱ŋ, thank you. Gua kɔn i̱ diaal kɔn i̱ liŋ kɛ ruacni gua̱a̱th ɛmɛ, ram ɛ da̱a̱n pay ni rɛy gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ Dimon Gac, ŋäc kɔn ɛn ɣöö musician, but right now a gospel singer. Dimon Gac tëë rɛy wecin wi̱nɛ mi kä Asosa, jɛ ram da̱a̱n nöŋ ruacni gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ɣöö cɛ diɛɛr lo̱ŋ kɛ nɛ kɔn in ca kɛp gua̱a̱th dɛpä. Cɛ cu go̱r nɔ bɛ ruac kɛ live video gua̱a̱th ɛmɛ kɛ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy wecdan in wi̱nɛ mi. Becɛ lo̱ŋ, by the way, ala mi kap kɛ na gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ thilɛ ciɛ man ni kɔn thilɛ kɛ thi̱n becɛ. Canɛ gua̱a̱th in kɔn ci ruac ci kɔn kɛ nɛn. Jɛn jɛ ram da̱a̱n lo̱o̱n a gua̱a̱th ɛmi kiɛ ŋäc mi naan lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ. Duundɛ ɣöö ca jɛ nhök ɣöö ruacɛ kɛn i̱ tin kɔn tin la nɛ kɔn tin ca kɛp tin ca kul nöŋ rɛy wi̱c kä Asosa. Ci kɛ mɛn cia liŋ gua̱a̱th ɛmɛ nɛ kɔn ŋuan kɛ lo̱ŋ ca kɛ nöŋ kɛ yut di̱i̱ni da̱ŋ wäl. Yut di̱i̱ni da̱ŋ wäl ɛ tɔ̱, ɛ kɛn i̱ kɛn pek nɛɛni kɔn kɛn ɛ tha̱a̱ŋ nath kɔn ca ri bat dɔɔr i̱ kuec kɛ guäth kɔn tekɛ thi̱n. Duundɛ ɣöö nɛy ya kɛp kɛn i̱ kɔn i̱ cop kä Asosa. Ɛ nyɔk cia nyɔk ɛ li̱eŋ ɛn ɣöö nɛnɛ ram da̱a̱n nɛy kɔn la kua̱r gua̱a̱th ɛmi kä Asosa ka thi̱n go̱r kɛn thɔrbiɛli. Ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee nɛy ti dee naŋ rɛy wec kä Gambela. Kualɛ kui̱ny mi ɛ Gambela kiɛ bakɛ jac gua̱a̱rdädiɛn, but jɔɔc ɛ gua̱a̱n ɣöö dɔ̱ŋ dee naŋ kä Gambela. Jɔɔc mëë jɛn da̱a̱n go̱rɛ dee nyuak yɛ kɛɛl. Go̱r jɛn ɣöö bia tin kɔn ɛ tuɔɔk kɛ kɔr gua̱th ɛn bee bia kä ŋa̱c kɛ ta̱a̱ da̱a̱n ɛn wä nɛ kɔn kɛ jɛ rɛy wec kä Asosa nɛ kɔn tin te gua̱a̱th dɛpä, kiɛ tin ci wä go̱r kɛ da̱a̱p ɛn wi̱nɛ mi. Kɛ ɣöö da̱a̱p jiäk mi tɔt jiäk jɛ thi̱n. Gɔaa yɛn banɛ jɔk jiäk lɛ rɔ̱diɛn bia tekɛ mal.